Bismillah. Donc, cette séance, on va la consacrer pour la dernière partie du chapitre de CCNA Sécurité, qui s'intitule Sécurisation du plan de contrôle. Donc, on a un rappel de ce qu'on a déjà vu dans ce chapitre. Donc, on a vu la sécurisation de l'accès aux appareils, où dans cette partie on a vu comment configurer les accès, le login, hein. Donc vous vous rappelez de login block 4. Donc on a utilisé le login block 4 et ses options, les paramètres de cette commande pour configurer un accès sécurisé aux appareils. Et on a travaillé avec le routeur. On a vu aussi SSH, donc il vaut mieux configurer SSH dans les accès à distance, les accès VTY, que de configurer Telnet. Donc SSH, il est sécurisé, les informations qui sont envoyées, les informations de gestion, les données de gestion, ils sont envoyées dans un canal crypté. La partie 2 intitulée attribution de rôle administratif. Donc dans cette partie on a vu comment on peut configurer les rôles administratifs de deux manières différentes, ou bien via les niveaux de privilège, privilege level, ou bien via role based CLI, c'est-à-dire les parser view. Voilà, donc on a vu la différence, on a fait aussi des TP là-dessus. La partie 3, donc surveillance et gestion des appareils. Dans cette partie, on a vu comment on peut configurer ou réaliser ou appliquer une configuration résiliente de Cisco IOS, de telle sorte le principe que le système il va faire ce qu'on appelle, il va créer des archives pour l'image iOS et le fichier de configuration en cours. Et pour les protéger contre toute suppression. Alors là on a vu même avec un formatage de la mémoire flash, on peut toutefois démarrer notre système. On a vu aussi la sécuriser, aussi dans cette partie 3, la copie sécurisée, donc Secure Copy, à l'aide du protocole SCP. Le protocole SCP, normalement qui utilise la copie sécurisée, donc il est normalement intégré dans SSH, et aussi SCP il est utilisé avec AAA. Donc on a aussi fait le TP de la copie sécurisée. On a vu aussi le password recovery, donc le fait de récupérer un mot de passe perdu, comment on peut récupérer un mot de passe perdu et pouvoir rétablir la configuration de notre routeur. Aussi dans cette partie toujours 3, on a vu la différence entre les types d'accès de gestion, in-band ou out-of-band, intra-band ou hors-band. C'est quoi la différence? Aussi cette partie il inclut syslog, SNMP et surtout les SNMP version 3 et le NTP. Donc ces trois protocoles là aussi on a déjà vu et on a fait des TP là-dessus. La partie 4, utilisation des fonctions de la sécurité automatisée. La partie on a vu faire aussi la différence entre les protocoles de découverte de niveau 2, donc CDP propriétaire à Cisco, et LLDP, le standard de l'industrie, c'est un standard. Donc on a vu aussi comment on peut les configurer. Ils sont presque identiques, sauf que LLDP, on a vu qu'il a quelques fonctions un petit peu plus avancées que
le CDP. Et on a aussi donc fait une petite approche sur la nouvelle version de LLDP, c'est la LLDP MED. Donc qui traite en général les médias Endpoint Discovery. Cette séance, on va la consacrer pour la sécurisation du plan de contrôle, où cette partie, la sécurisation du plan de contrôle, il traite deux parties. Donc une partie normalement qui s'intéresse au protocole de routage dynamique, c'est-à-dire l'authentification des protocoles de routage dynamique. La partie, en gros, l'authentification des protocoles de routage dynamique, vous les avez vus CCNA, genre par exemple RIP version 2, comment on fait l'authentification, déjà fait CCNA. L'OSPF, comment on peut faire l'authentification aussi de l'OSPF, donc on l'a vu CCNA, et le GRP la même chose. Et là, la particularité, on va traiter l'OSPF, mais avec l'authentification TCHA et SACHA. D'accord? Donc la première, on va dire, la partie, elle va être selon, et on va traiter deux sous-parties. La première sous-partie, c'est OSPF avec authentification SHA. Donc ce qu'on a vu CCNA, c'est l'OSPF authentification avec MD5. D'accord? Donc on va pas la refaire. Les dernières nouveautés, l'authentification OSPF, les IA, ou là qui dit la prise en charge de SHA. Ou la deuxième sous-partie, là on va traiter, là on va parler de donc un principe, ou là communément aussi on peut l'appeler control plane policy. Donc c'est une fonction du NFP Cisco. D'accord, donc on va commencer par la première partie, l'OSPF. Toujours, normalement c'est la partie qui traite la sécurisation du plan de contrôle. Donc, plan de contrôle, les données, on peut les diviser en trois parties. Donc le plan de données, le plan de contrôle, le plan de gestion. D'accord, plan de données, c'est-à-dire le plan, la partie là où circule et qui fait un transfert les données utilisateurs, le plan de données. Le plan de contrôle, c'est uniquement, ce sont des messages de contrôle qui seront envoyés via les dispositifs réseau pour qu'ils fonctionnent normalement et bien. Deux routeurs, imaginez deux routeurs qui font un protocole de routage, OSPF ou la EGRP ou n'importe quel autre protocole, et pour qu'ils fonctionnent, ou des voisins, ils s'envoient, ils vont s'envoyer entre eux, ils vont des messages. Donc les messages, ce ne sont pas des messages d'utilisateurs, ce ne sont pas des messages en tant qu'administrateur, mais ce sont des messages qui sont relativement spécifiques au routeur pour qu'il démarre et fonctionne normalement. La même chose pour des switches, par exemple si vous prenez des protocoles niveau 2 de la commutation, genre STP, DTP, CDP, c'est la même chose, quand deux switches ils sont liés, mais le switch il fonctionne normalement, il va s'envoyer, les switches ils vont s'envoyer des messages de contrôle pour qu'ils se reconnaissent ou par la suite
pour utiliser, pour fonctionner d'une façon normale et optimale. Le plan de gestion, ou le plan, les données de gestion, quand je veux configurer un dispositif, et en tant qu'administrateur, إما via le console ou la via VTY. المهم هذوك les commandes اللي كنصيفط أنا le dispositif اللي كنconfigurer هذوك كيتسمى des données de gestion ou là normalement le plan كيتسمى le plan de gestion. هنا في هذه la partie هما كيهتموا بلا le plan de contrôle. Donc le plan de contrôle, il fait les protocoles de routage, fait toutes les tous les paquets qui sont destinés aux interfaces, aux IP, pardon, aux adresses IP locales aussi. Un exemple, le routeur, هذا هو le plan de contrôle. SSH, Telnet, OSPF, UIGRP, RIP, même un ping ICMP اللي غتسيفطو une interface locale ديال الروتور هذاك حتى هو كيدخل ضمن un plan de contrôle. Voilà, donc نشوفو en premier ça, l'OSPF, authentification SSH. Donc pour cela aussi une information, c'est que pour avoir le SHA, l'authentifier ou l'OSPF, l'IOS خاصو يكون 15.3 et ultérieur. يعني et plus من l'IOS 15.3 للفوق. Donc les versions من قل من 15.3 et antérieures, يعني اللي قل من 15.3 il gère pas, il prend pas en charge l'authentification SSH. D'accord, donc c'est parmi les conditions l'IOS ديالك يكون 15.3. Voilà, donc أنا عندي هنا un IOS 15.5, donc il fait l'affaire sans problème. Donc pour cela je vais mettre deux routeurs. Là, donc je démarre et j'accède à la ligne console. Donc la première des choses pour l'authentification SHA, normalement l'OSPF on doit le configurer, d'accord, ou la configuration ou l'authentification, on va configurer l'authentification et utiliser SHA pour l'authentification. Donc je vais commencer par l'authentification. En attendant que s'initialise. Voilà, donc la première des choses, je vais configurer les interfaces, les adresses IP. RTR2 2000. Et je vais tester la connectivité. C'est bon, donc ça passe sans problème. Maintenant je vais commencer par configurer l'authentification. La première des choses, OSPF, quand on veut configurer l'authentification, on crée ce qu'on appelle un trousseau, ou là, les le porte-clé. يعني واحد le trousseau de clés ou là le porte-clés اللي غيكونوا فيها les clés.
Donc là, on va utiliser une notion plus avancée. Il y a ce qu'on appelle la rotation de clés. Rotation de clés, c'est-à-dire je vais choisir des clés ou d'une façon selon la durée, je vais utiliser une clé. Pour une sécurité, بحال دابا نصاوب 3 ولا 4 ديال لي كلي وغادي نفرقهم على العام. غنقول لا كلي numéro 1 il sera utilisé من إلى بحال دابا les 3 mois الاولين. لا كلي الثانيه il sera utilisé في les 3 mois اللي من بعد. يعني حتى يدوز عام عندي 4 ديال لي كلي كل 3 mois je vais utiliser une clé. C'est ce qu'on appelle une rotation. D'accord, on va l'utiliser en même temps. Donc la première des choses, il y a créer key chain, pardon, chain. نعطيها un nom. Voilà pour moi نسميها key rotation. باش تبقى باينه ليا. Donc une clé de rotation. Donc من بعد je vais créer la première clé K1 ou K string. Il y a le pre-shared key. يعني شنو هو le mot secret qu'on va partager ensemble يعني مع les routeurs اللي داخلين في OSPF. Par exemple نعطي un mot de passe. هذا c'est un mot de passe puisque بغيت دابا l'objectif ديالي بغيت نكري جوج ديال les clés. Une clé غادي نخدمها pendant 6 mois ولا دوزيام كلي حتى هي غنخدمها في 6 mois. يعني في العام غيكونوا عندي 2 كلي. يقدر يكون كما قلت في العام تكون عندكم 4 ديال لي كلي 6 على حسب. كاين اللي يقدر يدير كلي باغ موا يوليو عنده 12 كلي. المهم حنا غير بوغ جو في كريي 2 كلي. لا كلي الاولى جو في ليوتيليزي يعني 6 mois. دونك انا غير هذا سي ان مو دو باس. داكوغ غادي نسميه 1 tiré supérieur 6. Donc pardon 1 tiré supérieur 6 باش en même temps هو هذا نورمالمون سي ان مو دو باس. هذا هو غير باش يبان ليا بان هاد لا كلي غتمشي من لو موان 1 حتى لو موان 6. دونك ديروا ان نو كيما بغيتو سميوه عطيوه ان مو دو باس ولا داكوغ. انا غير باش تبان ليا هنايا دونك بان راه هاد لا كلي هاد كي 1 غادي نفرقها اولا هاد لو روتور من بعد il va la distribuer avec ماشي il va la distribuer ولكن غادي يعلم les autres routeurs بان ils vont utiliser cette clé. D'accord, donc غير هادي ça n'a rien à voir, c'est un nom. هذا un nom اللي غنعطي من بعد je vais utiliser دابا لو وقتاش غادي يصيفطها. دونك send lifetime local. نقدر ندير ديريكتومون. دونك الا درت هنا بوين دانتيغوغاسيون تيقول لي اما عطي ديريكتومون لو فورما بحال هكا اور مينوت سيستم ولا دير لوكال عاد عطي. شنو هي لا ديفيرونس؟ سي كو لوكال نورمالمون il va utiliser le fuseau horaire ديال الروتور. دونك سي بور سولا كو قبل ما تخدم هاد send lifetime il vaut mieux le protocole NTP ou la NTP il doit être configuré عندك في le réseau. Ou déjà là on a vu comment on peut configurer NTP ou même NTP avec l'authentification. D'accord, غير باش يكون عندك la synchronisation ديال l'heure. حيت مهم هاد send life time غتعتمد على الوقت وباش فين ما يوصل هذاك الوقت او لا وصل هذاك الوقت يعلم لي روتور يقول لهم فوالا maintenant on va utiliser هاد لا كلي. هذا هو l'objectif. Donc c'est pour cela que les routeurs كاملين خص يكون عندهم نفس التوقيت. Donc pour cela il vaut mieux avant configurer le NTP. Donc là c'est un test, mais un vrai réseau de production là dire le principe il vaut mieux quand déjà tu as programmé la configuration NTP. Donc send lifetime donc il est local par exemple غادي نقول له من 00 00 يعني مع minuit بالضبط في le 1er janvier 2020 حتى يعني
كاين دي روتور اللي فيهم لا كوموند ساند لايف تايم فيها ستارت تايم وفيها اند. لا هذا ما فيش، هذا كي غيدير لك ديريكتومون اعطيني لو ديبي ومن بعد اعطيني لا فان وقتاش غتسالي هاد يعني هاد لاكلي. في كي 1 غنقول ليه باغ اكزومبل في جو سي با بحال دابا ناخذ 6 موا، نقول ليه في لو يعني في لور 23 59 minutes 59 secondes ديال le 30 juin هنا c'est en anglais 2020 June 2020. D'accord, donc l'oula K1 هذه il sera envoyé يعني هاد لو روتور R1 ملي غتوصل لهاد لا دات هادي il va transmettre واحد الميساج غادي يقول لي روتور OSPF on va utiliser K1. ça veut dire هادوك لي روتور كاملين اللي في هاد لي فوازان ديالو لانه غيسيطر على لي فوازان خاص يكون تا هو عنده هاد K1 وفيها هاد لو مو دو باس اللي درت انايا 1 تيري سوبيريور 6 باش يكون باش يدخل معاه اون فوازيناج، حيت الا ما كانش عنده غيصيفط ليه هو كي 1 والاخر كاع ما عنده كي 1 ولا عنده كي 1 وفيها مود يعني ان مو دو باس سكري ديفيرون سكي في سا فا با مارشي سكي في هادي خصها تكون في لوتر روتور فوازان لا ميم شوز. D'accord. Maintenant, on va utiliser le cryptage ou le SHA. Donc la commande est cryptographique algorithme. Il a des points d'interrogation. Voilà, j'ai oublié les protocoles que je peux utiliser. Donc les routeurs القدام ما كانش يلا كانت فيهم MD5 بوحدها. Donc maintenant, je peux كانت تا تكست كلير احنا دابا اللي كيهمنا هو ان الشيفري كيفاش يتشيفرا وكانت الام دي 5 كي بو شيفري في الاو اس بي اف مي ما كانوش هاد الاس اتش. دابا هادو سو سون دي بروتون دونك الا درت الام دي 5 بحال رجعت للقديم دونك هما خلاوها بوغ اون يعني اون كومباتيبيليتي ديسوندونت مي حنايا اون فا utiliser اس اتش. Il est beaucoup plus, surtout les versions de SHA, il est beaucoup plus stable et beaucoup plus robuste que MD5. Donc, on a la version 1, on a les autres versions 2, les FEHA, 3 ديال. Donc, la version 2 de SHA fait 256, 384 ou 512. Donc, la plus robuste, il y a 512, il y a plus que 4. Il y a avec l'empreinte, les recherches liées à SHA, il va être selon 512. الاولى اس اتش 1 كانت 128 يعني لومبرانت اللي كيخرج هي 128 طوروها داروا اس اتش 256 يعني ولات لومبرانت اللي تيخرج لك هذاك لو هاش لا تاي ديالو 256 بيت من بعد داروا وحده اخرى في 384 بيت ولا ديرنيير كاينه في 512 بيت. دونك كاينه سي فري كاينين لا فيرسيون 3 ديال اس اتش مي هنايا عندنا هاد سولمون هاد لي فيرسيون. Donc 512, c'est-à-dire l'empreinte ou le hash اللي غادي يخرج le résultat ديال الهاشاج غتكون la longueur ديالها 512 bits. Donc وقلنا plus que la taille ou la longueur كتكون كبيرة plus que كيكون c'est très difficile انك تكاسيه. Voilà, donc une information. هاد les protocoles كلهم ce sont des protocoles de type 2. يعني les protocoles اللي غيستعمل OSPF ce sont des protocoles type 2 يعني type 2 MD5 type 2 SHA1 type 2 SHA 384 type 2 كلهم ce sont des type 2 هادو اللي كتشوفوا هنا sauf faites attention ils ne sont pas compatibles هما كلهم داخلين في le même type ولكن ils ne sont pas compatibles. بحال دابا الا درتي
SHA 256 في هذا لو كوتي في RTR1 ومشيتي للوتر درتي ليه 512 ما يدوش الفوازيناج. دونك لو ميم بروتوكول اللي اختاريتي في ان روتور هو اللي يكون في لوتر روتور باش يطلع لو فوازيناج. داكوغ. دونك اون ريمارك اوسي بان عندي واحد الاش ماك زائد هذا سي هو الاس اتش راه هو لو بروتوكول دو اشاج، غير ملي كنبغيو نستعملو لو بروتوكول دو اشاج في لوثنتيفيكاسيون بحال جو في utiliser le protocole de hachage dans l'authentification. يعني pour me crypter ou là pour me hacher هذوك les informations d'identification. ملي كيتستعمل في هذه الحاله كيتزاد كيولي كيتعرف بالهاش ماك. دونك سي ان كود d'authentification. ديجا راه هنايا عندي الهاش يعني الهاشاج و authentication code يعني ولا c'est un code d'authentification. هو c'est un protocole de hachage غير il sera utilisé dans l'authentification. Voilà, donc ناخذ SHA pardon HMAC SHA 512. Voilà, donc le K1 fait هذا SHA. دابا ندوز نكريي كي une deuxième clé K2. هذه كي string ديالها خص يكون il vaut mieux يكون un nouveau mot de passe sinon ça n'a rien de علاش غندير روتاسيون وانا كنحتفظ بالميم مو دو باس. لا غنبدلو المو دو باس ديالي باش يبان لي غندير 7 12 بحال نورمالمون كنقول ليه من شهر 7 الى شهر 12. دونك هذا كما قلت توجور سي ان مو دو باس. دونك انا اللي كنعطيو نيمبورط كيل مو دو باس. انا باش نعقل عليهم هنا عندي واحد يعني كي 1 كتمشي من تقدر دير ميم كي 1 2 6 او لا كي 2 7 2 12. المهم كيبان لك انت. المهم باش نقولوا هذا كيبقى ان مو دو باس ولا البريشيرد كي اللي غنتقاسموا بيناتنا. لا ميم شوز هنايا غندير send lifetime باش نختار دونك لوكال. شنو هي الثانيه؟ حتى هي غتبدا من 0 اور 0 مينوت 0 سكوند ديال فاش سالا الاخر سالا في يعني في يعني نقولوا في 11 ديال الليل 59 دقيقة 59 ثانية. هذا غادي يبدا في 12 ديال لو بروميي ديالاش ديال جويي. داكوغ. دونك الاخر سالا 23 59 minutes 59 secondes في le 30 juin 2020. هذا غيبدا في minuit le 1er juillet 2020 وغادي يسالي في نديرو ليه ان اور يسالي في ديسمبر. دابا في لا ميم شوز كيما درنا توتالور 23 heures 59 minutes 59 secondes le 31 décembre 2020. Donc, toujours la même année. وغيبقى لي غير كريبتو باش حتى هي ندير لها كريبتو ديالها. دونك اش ماك يقدر يكون عندها كريبتو واحد اخر غير لا ميم كلي ملي غتكريها بحال دابا كي 2 خاصها تكون في لوتر روتور لو روتور فوازان تكون عندها سيت كلي ويكون عندها لا ميم اتشماك هاد اشماك اس اش. دونك حنا ناخذو نخليهم لي ميم لان 512 لي ميم سيكوريزي. دونك ماشي ولا بدا لي ميم زانفورماسيون كي 1 يكونوا هما عند كي 2. دونك فوالا. دونك لا هنا ساليت خاصني دابا غير باقي ما كونفيغوريتش لو اس بي اف وباقي ليا لوثنتيفيكاسيون خصني نابليكا على الانترفاس.
دونك بوغ بلا ما ندخل انا ندير راوتر او اس بي اف 1 وندخل ندير نيتورك، عقلتوا على لا كوموند اللي كنا كنديرو في سي سي ان، ندخل ديريكتومون للانترفاس وندير اي بي او اس بي اف او اس بي اف 1 اريا pardon اي اريا 0. دونك هذه interface Ethernet 0 IP OSPF 1 area 0. Donc هذه en même temps كتغومبلاسي انني ندير راوتر OSPF 1 ونعاود ندير اونتري وندير نيتورك ديريكتومون je peux l'activer. غير هو الا بغيتي تكري الراوتر اي دي il vaut mieux خاصك ولا تبدا دوز براوتر او اس بي اف 1. دونك حنا بيسكو سي ان تيست ما نحتاجش الراوتر اي تي. لا دوزيام كوموند هي جو دوا ابليكي لوثنتيفيكاسيون ديال اللي اختاريت دابا ديال كي تشين نابليكيها على الانترفاس. دونك اي بي او اس بي اف authentication key chain ونعطي لو نون ديال كي تشين اللي كنت درت انايا. دونك كي تشين اللي كنت كرييت توتالور سميتها كي روتيشن، يعني هذاك البورت كلي اللي كرييت سميتو كي روتيشن. il fait la différence entre minuscule ou majuscule. il vaut mieux les noms ديما ديروهم en majuscule باش يبقاو يبانو لكم. Voilà, donc ça est la configuration RTR1. D'abord RTR2. La même chose. Donc key chain هنايا le nom ماشي ولا بده يكون بحال كي تشين الاخرى. داكوغ حيت هذا سي ان روتور بحال هادو سو سون دو بورت كلي ديفيرونت، ولكن لي كلي اللي وسطهم هما اللي خصو يكونوا ايدونتيك. مي هاد لو نون ديال لا كلي كي تشين ماشي ولا بدا. حنا غير باش ما نبقاوش نكثروا لي نون ويبدا يبان لينا نعطي الميم نون. كي روتيشن هاي سميتها. كما قلت راه سي با اوبليغاتوار لي روتور كلهم يكون عندهم نفس السميه ديال كي تشين. اللي مهم دابا هو هذا كي 1 خاصها il doit correspondre la même logique تقدر دير كوبي كولي. D'accord, pour ne pas avoir de problème. Il نقدر نجي لهنايا ندير show run على لا سيكسيون اللي فيها الكي تشين. فوالا ونقول هذا. دونك عندي كي سترينغ هذا وهذه ils seront identiques، يعني سي لا ميم شوز. تقدر ميم من هنايا سيليكسيوني من كي 1 وانت نازل. دونك كوبي نجي لهنايا وندير باست. غير باردون هادي vous n'êtes pas obligé de la refaire في les routeurs كاملين. واحد اللي غيكون عنده لو رول انه يصيفط لا دوري، حيت هاد ساند لايف تايم شنو كتقول ليه؟ كتقول ليه بان هاد كي 1 ملي توصل لهاد الوقت صيفطها، ملي يوصل لهاد الوقت هذا ديال جونفي لو بروميير صيفطها لي فوازان ديالك. وهاد كي 2 ملي وصل لهاد الوقت يعني لو بروميير جويي صيفطها. دونك هذا يعني واحد ان سول روتور اللي يقدر يدير هاد سكي في هاد ساند لايف تايم تكونفيغوريها في روتور واحد. غير pour avoir يعني une tolérance de panne ou la tolérance au panne نقدر نديرها بحال دابا في دوطخ على حساب لي ليان. بحال دابا انا في لو كا ديالي عندي هاد لو ليان. دونك الكي تشين اللي كريت في ار تي ار 1 ناخذ هنايا
كي تشين اللي كرييت هنايا في اخ. دونك هاد الكي تشين نورمالمون غيتقاسمها مع هاد الروتور، يعني هما بجوجهم في سيغمون واحد. دابا هاد الروتور الا كان مليي لان اوتر روتور يقدر تا هو تقول ليه انه صيفط الكي تشين اش من كي، تقدر يكونوا دي كي تشين ديفيرونت او بلوتو دي كي ديفيرون، يعني دوك لي كلي دي كلي ديفيرونت. جو سي با تقدر تكون فيه هذا 3 اوكي 4 تعطيهم توقيت واحد اخر تقول لي انت صيفط هذا، يعني هاد السيغمون اللي هنا ما عندوش علاقه بهاد السيغمون اللي هنا. شوف انت لا توبولوجي ديالك كانت اون توبولوجي، يعني قلتوا هاد لا توبولوجي اللي فيها لي روتور، يعني واحد غادي يكون دي ار والاخرين بي دي ار، يفو ميو لو دي ار هو اللي يكون كيدير ساند لايف تايم. البي دي ار الا بغيتي تعاودها فيه باش بوغ اون توليرونس دو بان، بحال دابا الا طاح هذا اون بان الاخر، مي هي نورمالمون فهاد المنظومه ديال لي روتور واحد اللي تيصيفط واحد في السيغمون. كان عندك سيري، دونك هذا الا صيفط غيعلم هذا غادي يقول له بان ها هو الوقت اللي غنخدموا فيه كي 1. هاد كي 1 ماشي ولا بدا هي اللي غتخدم هنايا، يقدر هنا تكون خدامه كي 4. غير هذا الا بغى حتى هو يخدم بلا روتاسيون خاصو يصيفط ليه يقول لي راه هاد كي 4 غادي نخدموا بها من الى، وماشي ولا بدا تخدم هنا لا روتاسيون. بحال دابا الا خدمتي في هاد السيغمون لا روتاسيون لان جو سي با هو اللي انت خايف عليه وبغيتي تسيكوريزيه، بحال دابا هنا فين مليين لي زيتيليزاتور كو تقدر دير فيه اون روتاسيون. هنايا ما تكونش فيه اون روتاسيون، تكون فيه اون اوثنتيفيكاسيون عاديه. يعني هنا كي بحال دابا كي 1 ولا 2 ولا 3، هنا كي 1 وحده، كي وحده ماشي ولا بدا يكونوا بليزيور. دونك كتبقى نفهموا غير لو برينسيپ ونطبقوها في نيمبورط كيل توبولوجي اللي عندنا. داكوغ. دونك في الحاله ديالي انا غنحتاج بان سولمون ار تي ار 1 هو اللي صيفط لا دوغي، وقتاش غادي نستعملوا كي 1 وقتاش غادي نستعملوا كي 2. فوالا دونك نرجعوا لا كونفيغوراسيون. دونك سي بور سولا ماشي ولا بدا. دونك غادي ندخل هنايا ونحاول نحيد هاد الساند في ندير لها نو، يعني ما بغيتش هذا ما عنده ما يصيفط. هذا مازال كون كان من موراه شي روتور اخر نقدر نقول ليه صيفط لهذاك. شنو غيبقى لي هنايا؟ بقى لي الكي 2 حتى هي، باش ملي يصيفط ليه يجي الوقت ديال كي 2 يصيفط عليه الاخر يلقى بانها عنده. دونك غندير فيها حتى هي غير هاد كوبي، ندخل هنايا الكي تشين، يعني فين كاين توجور في الكي تشين، وندير باست. باردون حيت عاود سيليكسيونيت كوبي. فوالا ونعاود ندير الكريبتو. دونك ما غندير ساند لايف وغنسيليكسيوني الكريبتو. نتوما الا درتو لي كوموند متابعين بحال دابا كي تو كي سترينغ ومن موراها كريبتو غرافيك عاد ساند تايم غيجيبهم لكم متابعين، يفو ميو ودير لهم كوبي كولي ديريكت. دونك انا بيسكو ils sont séparés دات ساند جو سوي اوبليجي ان ندير هادي بوحده والاخرى. فوالا سي بون. غيبقى ليا دابا في الانترفاس انترفيس ايثرنت 00 حتى هي ناكتيفي فيها اي بي او اس بي اف 1 اريا 0 وندير اي بي او اس بي اف authentication كي تشين ولا ميم شوز. ناخد نفس السمية لان عطيتهم نفس السمية كي روتيشن.
remarquez automatiquement dans le voisinage sans problème. Donc pour voir mieux, on va essayer de mettre un IP OS, un debug. Donc debug IP OSPF packet, ou en même temps lancer un capture Wireshark. Détailler plus qu'est-ce qui se passe. Donc نشوفوا بعد هاد le debug اللي تيدوز هنايا. donc c'est bon. ندير un no debug. نشوفوا هاد لي ميساج. donc قال لي OSPF1 donc Ethernet 00 يعني الانترفاس out صيفطات يعني 10 منين كنلونسي انا الديباغ من RTR1 donc 10001 صيفط في الملتي ديفيزيون في 05 دونك تايب وهذا دونك اللي كيهمني هنا دونك اريا 0 تشيك سام فوالا اوت 2 سادير تيب 2 وقلنا هذوك لي زوتونتيفيكاسيون كاملين اللي شفنا من مور الغوريثم يعني كريبتوغرافيك الغوريثم كلهم كينتميو لتيب 2 دونك قال لي هنا تيب 2 وهنا شنو قال لي الكي اي دي هي 1 الا شفتوا انا الان شنو درتها من جونفي حتى الاخر ديال جوان سكيفي داخله في هذا الانترفال. حنا دابا في ماي داخله في الانترفال سي بور سولا كو علم لي زوتر قال لهم راه اون فا اوتيليزي الكي 1 دونك بيسكو ار 2 تا هو كونفيغوريت فيه الكي 1 بنفس لا لوجيك داز الفوازيناج سون بروبليم وما عطانيش ايرور في لوثنتيفيكاسيون. دونك هذا في الديباغ ديال الروتور. نشوفوا في الواير شارك كيس كيل دي. نفلتريو هنا على او اس بي اف فوالا. نشوفوا ناخذوا اون روكيت كيلكونك لا ميم شوز هاي دونك 10001 في لادريس دو ملتي ديفيزيون ديال تو لي روتور او اس بي اف. نشوفوا اوبن شورت باست فيرست يعني هاد الاو اس بي اف اشنو فيه. الاو اس بي اف لونتيت ديالو الهيدر. Remarquez donc la version 2 et quand utiliser OPS version 2 et IP version 4. Hello OSPF router شكون انا اللي كيهمني auth type authentication type داير ليا 2 authentication crypto key هي 1 ou bien sûr les informations. Remarquez les informations d'authentification ils sont hachées. هذا هو الهاشاج اللي كيمشي يعني personne ne peut voir ou ne peut lire ou la déchiffrer les valeurs. Donc les informations les qui tracent le mot secret بيناتهم. Remarquez comment il est envoyé. D'accord. Donc هذا هو l'authentification avec SHA et en plus avec يعني key rotation. دابا normalement il a وصلت هاد la durée le 1er juillet 2020 في minuit يعني في الديبار ديالو في الديبي ديال 1er juillet في minuit شنو غيدير غيقول لهم دابا maintenant on va se mettre d'accord باننا on va utiliser key 2 يعني الروتور اللي اون فاس معاه خاصو يكون حتى هو عنده key 2 فيها le même mot de passe اللي عطيت هنايا. و vous remarquez automatiquement يعني d'une façon dynamique les clés ils vont changer على حساب la durée. C'est une sécurité يعني ça rapporte une sécurité l'authentification de le protocole ديالنا. D'accord. Donc هذا هو يعني l'OSPF avec l'authentification de chat et avec la configuration ديال la rotation de clés. Voilà, donc نوقفوا هنا باش ما نطولوش لا فيديو وندوزو نكريو اون اوتر فيديو اللي غيكون فيها البلين الكنترول بلين بوليسي.